tumaze iminsi itari mike dusaba gutunganirizwa ku matongo yacu twe twatanze mu mugambi wa Viabilisation. Ico gikorwa rero ubu kigeze araheruka kuba affichage ariyo twasaba kiriya gihe twasaba ko ba affichage na attribution. Ico gikorwa carabaye ariko nkokwibaza ati kubera ko no munsi turi ngaha kubera twasanze ico gikorwa cabayemwo utunenge twinshi. Uwitwa kaduserukira atwara irishira hamwe APTKB mubona turi imbere y'ibiro byayo araheruka gukoranya ibimenyesha makuru amenyesha yuko umusango wese yatunganiwe yahawe bya bice 53% nkuko convention twari dufitaniye na sipe ibivuga. Hanyuma arongera aravuga yuko ico gikorwa ari gikorwa bakoze yakoresheje igifaransa ngo ni travail conjoint, kuvuga gikorwa bakoranye na ubuha na administration. Ariko tugiye kuraba izo ntonde ubuha ntigeze zitera ko ikidodo byerekana kitazemanga nkako n'intonde zirimo utunenge twinshi. Muri utwo twovuga tumwe hariho abasangwa batibona kuri izo ntonde kandi bafise amatongo yabo bapimishije bafise n'ivyemeza. Hariho abandi usanga amatongo yabo barayamanyaguye k'ibice, ugasanga umuntu bamutwaye are zibiri, bamutwaye ibice 50 60. Hari nuwo yavuze ko bamutwaye are zishika 19. Hambavu y'ubwo bunenge navuze hariho n'abandi usanga babashize hamwe, ibyo bita ngo fusion. Abo rero bigaragara yuko navyo nyene birimwo ubunyonyezi bwinshi cyane, kuko muri convention biratomoye ko fusion iraba abantu bari bafise ibice bitoyi bidakwiye aho kubakwa inzu. Mu gifaransa bivuga ngo la plus petite parcelle du plan de lotissement, badashikana iyo la plus petite parcelle. Mugabo hari usanga afise are 3 4 5, ugasanga bamushize hamwe n'uwundi bero ugasanga n'uwo wundi ntamuzi. Hari abandi usanga bavuze ngo babaha aho babashize ngo hubatse inzu kandi atanzu barubaka. Ibyo byose rero tukabona ko ari ubunyonyezi bwabaye muri iyo dossier. Ejo bundi rero ndiko ndavuga watwara association yavuze ku maradiyo yuko ngo sipe ngo yari ihenze ngo ipima ngo hegitare zishika 370, ngo ubu rero ngo asubiyemo ngo na ubuha ngo bace baturanga amahegitare 300. Bisigura yuko hariho hegitare 70 bavuga ko batabona iyo zagiye, bavuga ko sipe yoba yari ihenze. Ariko ngira ngo murabizi sipe nishira hamwe rya leta ritunganya ibisagara rimaze imyaka myinshi rikora. Yaratunganije mu Nyabugete, yaratunganije za Mutanga, za Ngagara n'ahandi. Sinumva ukuntu ryoshobora kwihenda amahegitare 70 ubu muri Kizingwe Bihara. Saba umushikiranganje ko iki kibazo yo gifata mu minwe, arondera ahubwo abantu bariko baragomba kunyaga abanyagihugu, bariko bagomba kunyaga Abenegihugu kugira ngo abakomoreza amaparcelle yabo. Twotanga nk'akarorero kamwe mu byo ukorera ku bwa mbere. Hariho umuntu yitwa ngo n'umusangwa, hariho universite ifise uburinganire bunini cyane, ifise amahegitare 11 kandi bikagaragara ko ari parcelle y'umuntu umwe. Dushaka kumenya rero aho niho bohera uwo mwene gihugu yari afise hegitare 11 zirenga munyabugiga ninde. Ako nakarorero kamwe mu buri bwinshi dushobora gutanga. Turi ngaha rero kugira ngo dusabe leta iharanire inyungu z'abana bayo kuko turiko turarengana.